mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tuende ni programu yetu ya kuziwa Bible langa. Ndio programu yale nyingine mara njema bombe. Tumbele programu nyingine ya katika ndani ya School Biblical Studies ni mambo. Amene swakubiti zabo tizibitsa za mwayiwe na tsibiro bayiwa amene angafuza kuzira Bible pasaka ziwiri mwaongere. Mwina nini? Mwina ndiye na mpingo banu azibitseni za utemoni. Kwa hivyo ndio Amerika nambala imene nchini mfusa zokuza school mini kumaso zokuza program mini kumaso kwa lugha mambili amene alipo babicha kwa YouTube mumanga na School Biblical Studies ndipo mtaka wa pesa mumanga mini wambili amene angakuthandizira bisoni ndipo wana wao simu tuwabithabe ula program yetu ndio sobano program yetu namba 4 tukabudizana kuzira kutoka buku la Daniel ndipo tunawa chapter ya 3. Mu Daniel chapter 2 verse 47, Daniel anaforogoza malonga amene mfumu inalota kumaso na kanzo lake imene Mulungu anamthandiza. Mfumu inayo kuna mauawa Mungu kubutsana verse 47. Inati mfumu inayankha Daniel niti zoona Mulungu wako ndiye Mulungu wa milungu ndi mbuye wa mafumu ndiwo vumbulutsa zinsinsi popeza wakoza kuvumbulutsa zinsinsi. Nkhani ya Daniel kudemweneza nayo ngothera mbili ndakani yatirabonero tsopano then mfumu Nebukadineza yavomegeza kuti Mulungu alipo ndithu ndipo Mulungu wa Daniel ndipo mfumu mwina iliyokozeka kugwadira Mulungu wa Daniel. Koma tikamaona mu chapter 3 mfumu inayankhula zimenezi inaona kuti ayayankhula koma malengero ake analiyera ndithu. Chifukwa mu chapter 3 verse 1 tupeza mfumu ikupanganso zina zimene zosasonyeza kuti Mulungu alipo mmodzi wa Daniel. Daniel chapter 3 verse 1 mfumu inanena kuti mfumu Nebukadinezara anapanga fano la golide msinkhu wake mikono 50 ndi thunthu lake mikono 5 analimika pa chidikha cha Dura dera la ku Babuloni. Sikanatenge nthawi mfumu inapanganso fano la chani la golide. Sinodziwa kuti mfumu maganizo manga fano la golide ifanya loro imene nalota kuti paja mfumu ija linali mutu wa golide kuti mwine nalole kupeza ndine mutu wa golide nenso ndimake fano la golide kuti anthu adzikumbukira bwino malingana ndi loro. Mfumu Nebukadineza inali yoganiza mwachilendo ndithu ndipo pakuganiza kwake nalole chinthu chofunika iwe pakesi ndipo inapanga pa vesi yake 2 inanena kuti ndipo mfumu Nebukadinezara inatumiza kukasonkhanitsa akalonga akazembe ndi ziwanga oweruza akulu osunga chuma madoda ankhoswe ndi olamulira onse adera abwere kuzulula fanizo analimika mfumu Nebukadineza. Mfumu itanakonza fano limenelo alinadanitsa anthu onse amaudindo mu dziko lake ndipo onse anabwera kuzungulira fano lija. Mfumu yapanga fano aliyense ayenera kuigwadira aliyense ayenera kupezeka pamenepa ndipo kuti aliyense anapezeka ngakhale agwiritsa ntchito maonera kuti aliyense amene ukasonga pa vesi ya 2 pamene anena kuti ndipo mfumu Nebukadinezara inatumiza kusonkhanitsa akalonga akazembe so ngakhale inasonkhanitsa anthu amenewa amu ufumu wake onse pa vesi ya 2 mapita anatumiza kuti ndi olamulira onse amadera abwera kuzulira fano analimika mfumu Nebukadineza. Tupeza kuti anthu amaulemu wawo anthu amene anali amaudindo anakapezeka pamenepa. Chimene chinaja tsiku la Bwana lakuti mfumu itsekulire fano limene yapanga fano la chani la golide. Vesi yake 3
Pamene pakalonga akazembe ndi aziwanga oweruza akulu osunga chuma madoda ankhoso ndi olamulira onse amadera anasonkhanira kupereka fano adaliyimika mfumu Nebukadinezara nayimirira pamaso pa fano adaliyimika Nebukadinezara. Amene aliyense anapezekana ali pamenepo. Onse amene anali amaudindo anapezeka ali pamenepo. Osunga chuma ngati maminista amene ufainansi ngafulakuzimu anali ali pamenepo. Chimene achitenja mfumu yapanga fano la golide. Pa vesi ya 4 akupitiriza kunena kuti koma verse 4 ndipo olalikira anafuwula kuti akulamulira inu anthu mitundu ya anthu amanenedwe osiyana. Aliyense ali pamene paja akuti olalikira amene ofuwula anafuwula maonena kuti akulamulirani inu anthu mitundu ya anthu amanenedwe osiyana. Ndakwati lamulo ili silupita kwa anthu aku Babuloni okha koma lupita kwa anthu onse amanenedwe osiyana. Akuti wina aliyense akulamuliridwa izi muyenera kuti mumve zimene mfumu ikunena. Ayenera kumva zimene zindani ina aliyense amanenedwe osiyana ayenera kumva zimenezi. Pa vesi ya 5 akunena kuti kuti pakumva inu mawu alibenga chitoliro zeze sansi chisakasa ngoli ndi zoyipa zilizonse mugwadire ndi kulambira fano la golide adaliyimika mfumu Nebukadinezara. Akuti ili ndi lamulo, ili si pempho. Aliyense mukadzangomva chimodzi mwa zida izi zachiwiri apasi muyenera kugwada ndi kulambira fano limene mfumu Nebukadinezara anayimika. Tikumbukire kuti mfumu anali ndi mphamvu. Chileso chimene anena aliyense amayenera kumva. Ndipo akunena kuti aliyense amene ali pano amayenera kupembedza fano. Sizikutengera kuti ndiwe munthu wa mtundu wanji, koma ngati uli munthu woyenera kupanga izi. Ili ndi lamulo limene olalika anakunena akufotokoza pa vesi 6. Ndipo aliyense osagwadira ndi kulambira adzaponyedwa nthawi yomweyo mkati mwa ng'anjo yotentha ya moto. Akunena kuti tsopano ngati munthu wina aliyense sadzapanga zimene mfumu yanenazi mwayona ng'anjoyo aliyense akaponyedwa m'menemo. Ndionafanana zoti palibeponso za moyo kwakukana kugwadira zako ndi imfa. Usankhe kukhala ndi moyo kugwadira kapena kukhala ukaponyedwa mng'anjo chifukwa sunagwadire. China chimene chosangalatsa mulamulo wa Nebukadinezara amaneneratu zotsatira za zinthu. Sizinali zobisa, sizinali zochitika mwanseri, amanena zimene zochitika mwandondomeko. Ndakunena kuti aliyense amene sapanga izi zotsatira zake ndizi, ndi aliyense amadzisankhira yekha kunena kuti ndisankha imfa kapena moyo. Ndiponso ngati mubwera kwamba za ng'anjo imfa yake inali yowawa. Munthu wotenga aponye m'moto upye ufe, imfa yake siyache bwana, ndi imfa yakufa pang'ono. Ndazina naliko ndi chitiko kuno dziwo kuti ng'anjo imene anakonza mfumu imene inakonzedwa ng'anjo imene yoli kotatseka konyera mu anthu owalanga chabe. Ndazina mfumu akhali mafunso amene nayi ndi chinthu chofuna kumva kuti anthu analembapo chani pa zokhudza ng'anjo imene. Ambiri amakhulupirira kuti ng'anjo imene inakonzedwa pamene amakonza fano la golide posungulira golide uja. Ndikumati golide amakhala ngati mwala woma, ndikuti muyisinthe muyika mu shepe imene mungafune amfunika osungulira. Ndani akonza ng'anjo imene ndamakasungulirapo golide ndikumakaumba chifano chicha. Amotcheramo njerwa zoyika maziko a chifano chicha. Ndiye moto unali ulipo kale. Sizinali zoti anakonza ng'anjo imene ikadzikalangira panthu osagwadira fano. Munali ng'anjo imene tikamawerenga mabuku ena amafotokoza kuti anayikonza cholinga chosungulirapo golide, kupangirapo zitsulo, komanso wotcheramo njerwa zawo. Izi suli Baibulo zinafotokozedwa ayi, koma Baibulo inakufotokozedwa panali pali ng'anjo.
Ndiri kuona dukulo ng'anjo imeneyi inayilipo ndipo moto unalulipo pa vesi 7 akunena kuti potero nthawi yomweyo pakumva anthu onse mawu a lipenga, chitoliro, zeze, sansi, chisakasa ndi zoyimbitsa zilizonse, anthu onse mitundu ya anthu amanenedwe osiyana anagwadira nalambira fano la golide adaliyimika mfumu Nebukadinezara. Akuti nthawi yomweyo anamutero anthu anamva zinthu zimene zikulira ndipo anamva akulalesa anagwadira nalilambira fano limene mfumu Nebukadinezara yayika. Amene ukwanezi ndani ni munthu wina aliyense wanthu ndinali wonse usanikero lindo melo linawo koma galuli pasi pa ulamuliro wa mfumu Nebukadinezara umayenera kugwadira fano limeneli pana imenso chitira mwina. Koma tsopano panochitika chinthu china ichi pa vesi 8 chifukwa chache adayandikira bisa pa vesi 8 akuti chifukwa chache anayandikira Ababuloni ena nthawi yomweyo naneneza Ayuda. Akuti anali Ababuloni ena tisaiwale maona Ababuloni amayimira chani, amayimira anthu amene anali azeru, amene anali limodzi ndi na Danieli ukaphunzira kumaphunziro kuja zinthu za Babuloni. Ndari manana Ababuloni ena anaona nalesa ogwadira ananapita ukanena amakanenera nali Ayuda. Ayuda anachita chani pa vesi 9 anayankha nali kwa mfumu Nebukadinezara, mfumu mukhale ndi moyo chikhalire. Kokaneneza akafikira kunena mfumu inu mukhale ndi moyo chikhalire. Chimene kunena ino sinu munthu wene kuti mumwalire ndi munthu ofunikira ndipo ndi munthu wamtengo wapatali. Ndakuti mfumu mukhale ndi moyo chikhalire. Popitiriza anapitiriza kunena kuti inu mfumu mwalamulira kuti munthu aliyense amene adzamva mawu alipenga, chitoliro, zeze, sansi, chisakasa, ngoli ndi zoyimbitsa zilizonse agwadire nalambire fano la golide. Anati mfumu kuti paja manalamulira izi munthu wina aliyense akamva zoyimba mwaimodzi mwa izi ayenera agwade kulambira fano. Kodi mfumu simunalamulire zimenezo? Vesi 11 ndi yense osagwadira ndi kulambira adzaponyedwa mkati mwa ng'anjo yotentha ya moto. Ndakuti ndi aliyense amene wasankha kusagwadira komanso kusalambira kodi paja mfumu munanena paja kuti adzaponyedwa kuti mng'anjo ya moto. Vesi 12 anapitiriza kunena kuti ndipo Ayuda amene munawayika ayang'anire ntchito ya dera la ku Babuloni, Shadraki, Meshaki ndi Abedenego, amuna awa mfumu sanasamalire inu, sanatumikire milungu yanu kapena kulambira fano la golide munaliyika. Ndawa kulankhula kunena kuti komatu mfumu pali anthu awa, anthu amene waone kuti ali ndi vuto chifukwa anthu amenewo zonse zimene munanena zija sanatsalire. Komanso komatu paja anthu amenewa munawayika ndinu pa maudindo amenewa. Chimene afunanena chototera mfumu muli ndi mphamvu yoyika munthu komanso yochotsa munthu. Ndi anthu awo munakonda kuwayika pa maudindo kuti akubvereni, kuti akuthandizeni inu ntchito, ndi basi pano akanene kuti sagwadira. Mudziwirira zimene zachita ndi anthu amene aja. Pokanena pake nananena motero kuti anthu amene munawayika aja asankha kutsatira njira iyi, asankha kusachita chifuniro chanu, asankha kusakubverani, komanso anthu amene aja munawayika pa maudindo ndiye. Tikati tikumbukire chapter 2 chinawapangitsa kuti ayikire maudindo anthu amene wandi chani ayina Shadraki, Meshaki komanso Abedenego. Chifukwa cha ntchito imene Danieli anagwira yotanthauzira maloto, kuyamba kayi kuwauza maloto, kutanthauzira maloto moyenera. Ndi anayika pa maudindo. Ndi anayika pa maudindo pa ntchito imene aphwanya lamulo. Ndi mfumu kuti anthu aja munawayika ajatu aphwanya lamulo uwu, asankha kusakubverani, asankha kuchita chifuniro chawo,
asankha kulero usakubatsani ulemu chifukwa awo amene okhala modzi mwa anthu amene amene opatsa ulemu chifukwa ulotsulo lochita zinthu zicho patapanali anduna asachuma oyang'anira zinthu zosiyana osanali pali komanso ngati tione nkhani nthawi zina anthu imasokoneza anthu amene analengedwa apa anthu amene anakutchulidwa apa ndi anthu atatu Shadraki, Meseki komanso Abednego. Daniel wadona apa panali palibepo ngakhale apa Daniel panalibepo sizolero Daniel anagwadira fano chifukwa Daniel anali mmodzi mwa Ayuda amene akutchulidwa apa koma apa panali palibepo ndani tsopano apa amene abweretsedwa mlandu wa mfumu nzeru aja ku Babeloni ndi anthu atatu Shadraki, Meseki komanso nani Abednego amene akutengedwa kuti awa sanachite chifuniro ndakulamulidwa kuti awa sanachite zimenezo anthu amene munawayika pa maudindo koma taonani njira imene asankha kukuwukirani inu mfumu asankha kusamvera tikamapita nayo nkhaniyo mapita kumusiku kuona chimene chinawachitikira anthu amenewo koma ndinaona ndi chinthu chabwino kuti tiyiduleke pomwepa nkuona kumaphunzirira amene tingaphunzire pamene lisanapitirire nkhani yathu chifukwa apa palinso maphunziro ena ofunika kwambiri amene ino ndine tingaphunzire tikuona maphunziro otani phunziro loyamba lonena kuti panaoneka mtima wodzikweza unaoneka bwanji mfumu Nebukadineza Daniel anatanthauzira maloto ake kuti ndine mutu wa golide ndipo pakachokera padzabwera ena mfumu Nebukadineza inakafuna nzeru zabwino kuchoka kwa Daniel kuchokera kwa Mulungu wa Daniel koma mfumu Nebukadineza inali chani ndamva Mulungu alipo ameneyo akachita ntchito yabwino osatenga nthawi yopita kukonza fano lake tsopano la golideso ndikuona ngati pali kudzikweza apa ndikuona ngati pali kudzilukumula chifukwa iwo imaona ngati kuti popeza ati ndine wamphamvu ndine wagolide ndipakenso fano anthu adzipitiza bondo patsaulemu mwina kamati patsaulemu zinonanirawo sizidzachitika mwina maganiza choncho koma mfumu inaonetsa kudzilukumula kudzikweza umene uli mtima osayenderera pakati pano chifukwa mfumu inali ndi mwayi wofunsa tenu kuti nditani kuti nisadzachotsedwe kuti nditani kuti ngati ndidzachotsedwe kumadzakhala kuti ndili pabwino paleni Mulungu zonse zalemeta zichiro anapita kukapitiriza kukaononga kukapanga fano kuti anadzipembedza fano kuti anadzipembedza Mulungu woona kudzilukumula tikukuona chinthu chachiwiri chimene tingaphunzirepo nthawi zambiri anthu timaphweketsa kapena timapikuza mphamvu ya Mulungu anthu timapikuza mphamvu ya Mulungu mfumu inaona ngati popeza ili ndi mphamvu inaona ngati nayonse kukhala Mulungu anadzira mbiri tikumbukire Mulungu ali mmodzi Mulungu olamiridwa ndi mmodzi sitene olambira Mulungu koma mfumu ilifanya onekana popeza ili ndi mphamvu alonse wamandimvera ine ndikozopanga zinthu zimene munthu ina sangapange pa dziko lapansi pano ndani yesadzigwadira ine kufuna kudzitenga iwowo kuzifananiza ndi Mulungu kupeputsa umulungu kumaona ngati inu kapena ine nanenso ndikozokhala ngati Mulungu chinthu chachitatu chimene tingaphunzirepo nsanje ilipo ndithu pakati pathu ndipo ilipo nsanje yakhala chinthu chovuta kwambiri pakati pathu mwina ifenso ngati Amalawi timayiona pa national anthem yathu kapena nyimbo ya fuko lathu tikamayimba pamatchulidwa zinthu zingapo timakamba za njala nthenda komanso nsanje ilipo ndithu ndeti kuona anthu amenewo amene anakanenera na Daniel tikumbukira nali mababeloni ali anthu anzeru amene Daniel kutanthauzira maloto anawo kumutsula sawape koma panali namba 1 kupita kanena komanso pokanena kuti mukuona anthu anali ndi nsanje ananena kuti amene akuwukira ndi Ayuda amene akatenga ukapolo komanso amene munawasankha pa udindo koma ndi amene sakuwukirani poyankhula statement imeneyi mafuna kuonetsa kunena kuti chani munasankha anthu olakwika anthu amene mumaseka pa udindo mesa amene kugwira chiro ndi awo akuwukirani mwachotse chifukwa akuwukirani
zonsezi zimamwera chifukwa cha sani. Anayiwala zimene anawachitira, anayiwala. Ndiye tikuona ndithu kuti pakati pathu nsanje ilipo ndithu. Apa Daniel ndazizake anapulumutsa kuipa koma anapita kukamanga zimenezi. Chinthu china chimene tingaphunzirepo cha chifolo chithu ichi, ngakhale pali zoopsa koma tisankhedwe kuchita chifuniro cha Mulungu. Ngakhale pali zoopsa koma tisankhedwe kuchita. Isaac Daniel wacho anawawuza kuti aliyense amene sadzagwadira adzaphedwa adzaulidwa m'manja mwa Mulungu. Zeze lipenga litalira Isaac asankhidwe kusagwadira. Analolera kuulidwa m'nyang'anjo ya Mulungu. Zophunzitsa pano kuti munthu wasankha kuchita chifuniro cha Mulungu ngakhale pali zinthu zoopsa tisankhidwe chifuniro cha Mulungu. Anakakhala ngati ife anthu amasiku anakana chamuno pano tigwada ena kunyumba tikapita kalapa koma wasanagwiritse ntchito njira imeneyi. Anagwiritsa njira yonena kuti ifeyo tichita ndithu chifuniro cha Mulungu. Ngakhale tipezetse mavuto palibenso zotikana chakudapa ambiri pano ndichita ichi chimweri koma kalapa koma anatero ngati anati ayi ife sitigwadira ndithu ife paja ndife Ayuda ife paja mutikumbukire kutolo koyambirira paja zakudya za mfumu sitidala. Munthu amene wayika mtima wake pa Mulungu pakhale pazungulira zinthu zoopsa kuzulenda semeri ngaphunzirepo lakuti nthawi zino kadziwa zako omwe mumakhulupirira zofanana zimalimbitsa mtima. Daniel, Shadraki, Meshaki komanso Abednego amadziwana. Ndiko limene pamene palinso ena Ayuda ena amene amachitaso zimenezi. Ukadziwa zako amene mumakhulupirira zinthu zofanana zimalimbitsa mtima ndithu. Nthawi zina ndi bwino madzi ndimakumbukira bwino nkhani ya Eliya. Inafika pena kudandaula Mulungu zonanga ndatsala ndekha ali Mwisraeli munthu amene sindakondwere pano. Mulungu anamuza kuti uliweka aliponso ena 7,000. Koma mwina amayankula zimene zikupera zake nani samanani samadziwa. Ziko zotheka nanonso nkosopanga muliponoka koma makhala ali mwina. Koma ngati lili ndi mwana tidziwe na zathu amene timakhulupirira nazo zikhulupiriro zofanana chifukwa timalimbitsana mtima polimbikitsana na zinthu za Mulungu. Awa ndi ena mumaphunziro amene tingaphunzire kubuku Daniel chapter 3 kuyambira verse 1 mpaka verse yake ya 12. Pamene tikhaitupitira mphunziro wathu namba 4 tiyambira verse yake ya 13 mpaka verse yake ya 30 pamene tione kuti popeza ananenezedwa kwa mfumu kuti anthu asanachite chifuniro cha Mulungu. Sanachite chifuniro cha mfumu kodi zinawathera bwanji? Mfumu inalonjeza kuti amene sagwadira adzamuponyang'anjo ya moto. Kodi anaponyedwa kodi zinawathera bwanji? Tendikhaleni pomweponso pakuziwa timene kubwera kutsogoloku tidzaphunzira buku la Daniel chapter 3. Tidzaone zomwe zinachitika Shadraki, Meshaki komanso Abednego akhala pamenepo. Pamaloga mwathu alero mnali ndine malawano Tijero Gondo ndikupereka gamene amatipatsira Daniel School of Biblical Studies kulongo kumidumbu. Mwina tofuna funso zokhudza skulu kuti tidzaphunzire nawo chaka chamawa kapena zokhudza program imeneyi nambala ndi imeneyi 0822 766 kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako ona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako